Bienvenue sur notre chaîne YouTube. Je crois que vous serez bénis en écoutant les enseignements et les prédications bibliques. N'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne afin de recevoir une notification chaque fois qu'une nouvelle vidéo est publiée. Veuillez cliquer sur j'aime et vous abonner à notre chaîne. May the Lord bless you. Que Dieu vous bénisse. Thank you for listening to the Word of God. Merci d'écouter la parole de Dieu. I believe the Heavenly Father will feed you with good spiritual food, Je crois que Dieu va vous nourrir avec une bonne nourriture spirituelle and you will be powerful, strong, and fruitful. et vous serez fort You will be mature, become more like Christ. et vous serez des chrétiens matures et devenir comme Jésus. In this teaching, we're going to learn more about worship. Dans cet enseignement, nous allons apprendre plus sur l'adoration. Worship is a big subject in the Bible. L'adoration est un grand sujet dans la Bible. One book in the Bible called the Book of Psalm talk about worship in the whole book. Le psaume parle de l'adoration. Therefore, we should understand how to be true worshipers. C'est pourquoi nous devons comprendre comment être des vrais adorateurs. This is the second lesson concerning worship. Ça, c'est le deuxième enseignement sur l'adoration. Please listen to the previous teaching Veuillez suivre l'enseignement précédent and also listen to the next teaching. et veuillez suivre le prochain enseignement. I will not be able to finish the whole teaching about worship in only 2 sessions. Je ne pourrai pas finir tous les enseignements de l'adoration en une session. This teaching is in the series called Building Firm Foundations. Cet enseignement fait partie de la série appelée Bâtir des fondements solides. As a medical doctor or neurosurgeon, I would like to produce teaching in a very systematic way, very detailed. En étant un médecin, j'aimerais produire des enseignements de manière systématique. The Bible commands us to worship God. La Bible nous recommande d'adorer Dieu. In Psalm 29 verse 2 say, ascribe to the Lord the glory due his name. Worship the Lord is a command in the splendor of his holiness. Dans Psaume 22, la Bible dit « Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. » You can see the Bible commands us to worship God. Vous voyez que la Bible nous recommande d'adorer Dieu. Actually, we are the one who get the benefit from worshiping the Lord. En fait, nous sommes les vrais bénéficiaires de l'adoration. Psalm 95 verses 6 to 7 say, come, let us bow down in worship. Let us kneel before the Lord our Maker. Psaume 95, 6 à 7, la Bible dit « Venez, prosternons-nous et humilions-nous, fléchissons nos genoux devant l'Éternel, notre Créateur. » For he is our God, and we are the people of his pasture, the flock under his care. Car il est notre Dieu et nous sommes le peuple de son pâturage. Worship is an act of honoring God. L'adoration est un acte qui consiste à honorer Dieu. The Bible says when we honor God, God will honor us. La Bible dit que lorsque nous honorons Dieu, Dieu va nous honorer. I believe you want to receive the honor from God. Je crois que vous aimeriez recevoir l'honneur venant de Dieu. And when God honors you, no one can stop it. Et quand Dieu vous honore, personne ne peut l'arrêter. When I came to America, a lot of American doctors looked down on me Quand j'étais venu en Amérique, beaucoup de docteurs me regardaient because I could not speak English very well. parce que je ne pouvais pas parler un bon anglais. But because I love to serve God and worship God, Mais parce que j'aimais servir Dieu et l'adorer, I honor him with my life and my words. et je l'adorais avec mes mots, avec mes actions. He honored me. Et il m'a honoré. Within 1 year, I became the boss of all American doctors in the University of Washington. En une année, je suis devenu le boss de tous les docteurs en Washington. I'm talking about in the department I work for. Je parle du département dans lequel j'ai travaillé. God lifted me up Dieu m'a élevé because I honor him. parce que je l'ai honoré. Psalm 50:23, he who sacrifices thank offerings honors me, and
He prepares the way so that I may show him the salvation of God. Psaume 50, 23. C'est lui qui offre pour sacrifice des actions de grâce me glorifie. Et à celui qui veille sur sa voie, je ferai voir le salut de Dieu. Our God is worthy to be praised and worshipped. Notre Dieu mérite d'être adoré et élevé. That's why we should praise and worship him. C'est pourquoi nous devons le louer et l'adorer. This is another reason we should worship God. C'est une autre raison pour laquelle nous devons adorer Dieu. Worship is a command. L'adoration est un commandement. It's a way to honor God. C'est une façon d'honorer Dieu. God is looking for true worshippers. Dieu recherche les vrais adorateurs. Psalm 96 verse 4. For the Lord is great and greatly to be praised. He is to be feared above all gods. Psaume 96, 4. Car l'Éternel est grand et très digne de louange. Il est redoutable par-dessus tous les dieux. Je ferai voir le salut de Dieu. Psalm 99 verse 2 say, The Lord is great in Zion and he is high above all the peoples. Dans Psaume 99, 2. L'Éternel est grand dans Sion. Il est élevé au-dessus de tous les peuples. He deserves our worship. Il mérite notre adoration. The Lord is good. Dieu est bon. That's why we worship him. C'est pourquoi nous l'adorons. Psalm 34 verse 8 say, Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui les craignent et il les arrache au danger. We recognize his benefits and his wonderful deeds. Nous reconnaissons ses bienfaits et ses actes merveilleux. That's why we worship him and praise him. C'est pourquoi nous l'adorons et le louons. Psalm 103 verses 1 to 3 say, Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Psaume 103, verset 1, la Bible dit, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. who forgive all your iniquities, who heals all your diseases. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Worship help us to meditate on the goodness of God. L'adoration nous fait réfléchir sur comment Dieu est bon. We declare the grace and the benefits that come from him. Nous déclarons les bienfaits de l'Éternel qui viennent de lui. Psalm 107 verse 21, Oh, that men would give thanks to the Lord for his goodness and for his wonderful works to the children of men. Psaume 107, verset 21, la Bible dit qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur de l'homme. Wow, God is so good. God is so gracious to us. We should worship him and praise him. Oh, que Dieu est bon, nous devons l'adorer et le louer. We worship him with our daily life, daily action and words. Nous l'adorons tous les jours avec nos actions et nos mots. And we also go to the church meeting or small group meeting and sing songs and worship God together. Nous allons dans des rencontres de prière pour l'adorer et pour le louer avec les frères et sœurs. The Lord has saved us from sin and he make us his treasure possession. L'Éternel nous a choisis pour être sauvés du péché comme son bien le plus précieux. Our Lord is the great and awesome God. Notre Seigneur est le grand et magnifique Dieu. That's why he deserves our praise and worship. C'est pourquoi il mérite notre adoration et notre louange. Psalm 135 verses 4 to 5. For the Lord has chosen Jacob for himself, Israel, for his special treasure. Psaume 135, versets 4 à 5, la Bible dit « Car l'Éternel s'est choisi, Jacob, Israël, pour qu'il lui appartint. » We are also a part of Israel by faith Nous faisons partie d'Israël par la foi, because we believe in the same God. parce que nous croyons au même Dieu. Abraham, Isaac, and Jacob are our spiritual father.
Abraham, Isaac et Jacob sont nos pères spirituels. They worship the Almighty God whom we worship. Ils adoraient les dieux que nous adorons. So this Psalm 135 verse 4 also talk about us. Psaume 135, 4 à 5 parle aussi de nous. Verse 5 say, For I know that the Lord is great, and our Lord is above all gods. Et le verset 5 dit, « Je sais que l'Éternel est grand et que notre Seigneur est au-dessus de tous les dieux. We worship the Almighty God, the King of all kings. Nous adorons le Dieu Tout-Puissant, le Roi de rois. He deserves our praise and worship. Il mérite notre louange et adoration. » Psalm 92 verses 1 to 2. It is good to praise the Lord and make music to your name, O Most High. Psaume 92, versets 2 à 3, la Bible dit, « Il est beau de louer l'Éternel et de célébrer son nom très haut, très haut. To proclaim your love in the morning and your faithfulness at night. D'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits. » I read all the scripture to show you that it's good and God's will for us to worship Him. Je lis tous ces versets pour vous faire comprendre comment c'est bien d'adorer Dieu. Now we're going to look at biblical characteristics of worship. Maintenant, nous allons apprendre sur les caractéristiques bibliques de l'adoration. How should we worship God? Comment nous devons adorer Dieu. In worship, God is the center of our worship. Dans l'adoration, Dieu est le centre de notre culte. John chapter 4, 23 to 24 says, Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. Jean 4, 23 à 24, la Bible dit, « Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. » God is spirit and his worshippers must worship in spirit and in truth. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. So when we worship God, man is not the center. Quand nous adorons Dieu, l'homme n'est pas au centre. The church name or denomination must not be the center. Le nom de l'Église n'est pas au centre. We don't worship human. Nous n'adorons pas les humains. We don't focus on any man's reputation. Nous ne focalisons pas sur la réputation de quelqu'un. We should focus on God. Nous devons nous focaliser sur Dieu. We should put him as a center of our worship. Nous devons le mettre au centre de notre adoration. It's not about the fame or reputation of the pastor or the worship leader. Ce n'est pas sur la réputation du pasteur ou du succès du pasteur. We should focus on God. Nous devons nous focaliser sur Dieu. We must have a genuine relationship with God and be willing to receive his forgiveness. Nous devons avoir une relation authentique avec Dieu et être prêts à recevoir son pardon. We come to God with a humble heart. Nous venons à Dieu avec un cœur humble. We repent of our sin and ask him to forgive us. Nous nous repentons de nos péchés et nous lui demandons de nous pardonner. We should have the fear of God in our heart. Nous devons avoir la crainte de Dieu dans nos cœurs. Worship is not just a tradition. L'adoration n'est pas juste une tradition. Worship is not about ritual or ceremonies. L'adoration n'est pas un rituel ni une cérémonie. We worship God from our heart. Nous adorons Dieu de notre cœur. It's about relationship C'est concernant la relation avec Dieu, between us and God. entre Dieu et nous. Jeremiah 31, 31 to 34. The time is coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Jérémie 31, 31 à 4, la Bible dit, « Voici les jours viennent, dit l'Éternel, où je ferai avec la maison d'Israël et la maison de Juda une alliance nouvelle. It will not be like the covenant I made with their forefathers when I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke my covenant, though I was a husband to them, declares the Lord. Non comme l'alliance que je traitais avec leur père
le jour où je les saisis par la main pour les faire sortir du pays d'Égypte, alliance qu'ils ont violée, quoique je fusse leur maître, dit l'Éternel. This is the covenant I will make with the house of Israel after that time, declares the Lord. I will put my law in their minds and write it on their hearts. I will be their God and they will be my people. Mais voici l'alliance que je ferai avec la maison d'Israël. Après ce jour-là, dit l'Éternel, je mettrai ma loi au-dedans d'eux, je l'écrirai dans leur cœur et je serai leur Dieu. Et ils seront mon peuple. No longer will a man teach his neighbor or a man his brother, saying, Know the Lord, because they will all know me, from the least of them to the greatest, declares the Lord, for I will forgive their wickedness and will remember their sins no more. Celui-ci n'enseignera plus son prochain, ni celui-là son frère, en disant, connaissez l'Éternel, car tous me connaîtront, depuis les plus petits jusqu'aux plus grands, dit l'Éternel, car je pardonnerai leur iniquité et je ne me souviendrai plus de leurs péchés. These scriptures talk about relationship between man and God. Ce verset nous parle de la relation entre Dieu et nous. God put his law in our heart Dieu a mis sa loi dans nos cœurs and we become his children. et nous sommes devenus ses enfants. He wants us to love him, Il veut que nous puissions l'aimer, live a life of obedience to him, vivre une vie d'obéissance à lui, serve him, le servir, honor him, l'honorer, worship him, l'adorer, repent of our sin, nous repentir de nos péchés and please him. et le plaire. That is a lifestyle of worship. Ça, c'est un style d'adoration. So worship is based on relationship and the heart of submitting to God. L'adoration est basée sur notre relation avec Dieu et soumission à lui. True worship does not depend on the place where we worship. La véritable adoration ne dépend pas de l'endroit où nous pratiquons. We can worship in our bedroom, Nous pouvons l'adorer sur notre lit, our kitchen, à la cuisine. in the field, Nous pouvons l'adorer dans les champs, on the top of the mountain, au-dessus de la montagne, in the middle of the ocean, au milieu de l'océan, in the church building. à l'église. We can worship God anywhere. Nous pouvons adorer Dieu partout. John chapter 4, 21 to 24 says, Jesus declared, Believe me, woman, a time is coming when you will worship the Father neither on this mountain nor in Jerusalem. Jean 4, 21 à 24, la Bible dit, « Femme, lui dit Jésus, crois-moi, l'heure vient où ce ne sera ni sur cette montagne, ni à Jérusalem que vous adorerez le Père. You Samaritans worship what you do not know. We worship what we do know, for the salvation is from the Jews. Vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Nous adorons ce que nous connaissons, car le salut vient des Juifs. Yet a time is coming and has now come when the true worshippers will worship the Father in spirit and truth, for they are the kind of worshippers the Father seeks. Mais l'heure vient, et elle est déjà venue, où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité, car ce sont là les adorateurs que le Père demande. God is spirit, and his worshippers must worship in spirit and in truth. Dieu est esprit, et il faut que ceux qui l'adorent en esprit et en vérité. You can see here Jesus emphasized that we worship him from our spirit and in truth. Nous pouvons comprendre que ici Jésus a insisté sur du fait que d'adorer Dieu en esprit et en vérité. God does not look at the location we are when we worship him. Dieu ne regarde pas à l'endroit où nous sommes pour l'adorer. God look at our heart. Dieu regarde à nos cœurs. We worship him from our deep part of our life called spirit. Nous adorons Dieu au plus profond de notre cœur qu'on appelle l'esprit. We don't sing songs just out of the rituals or tradition. Nous ne chantons pas juste des chansons juste pour la tradition. Even though we sing songs to God, but
the worship comes from our heart here. C'est vrai que nous chantons des chants avec la bouche, mais la véritable adoration vient du cœur. Isaiah 29 verse 13 said, The Lord said, These people come near to me with their mouth and honor me with their lips, but their hearts are far from me. Their worship of me is made up only of rules taught by men. Ésaïe 29, 13, la Bible dit, le Seigneur dit, quand ce peuple s'approche de moi, il m'honore de la bouche et des lèvres, mais son cœur est éloigné de moi. Et la crainte qu'il a de moi n'est qu'un précepte de tradition humaine. You can see here that God does not look just your outward action. Nous pouvons ici comprendre que Dieu ne regarde juste pas à nos actions. He look into your heart. Il regarde à nos cœurs. Yes, when we love Him, honor Him, our action will show that too. C'est vrai que lorsque nous adorons Dieu, nos actions et nos mots peuvent le démontrer. When I go to church, I dress the best I can, not because I want to show off. Quand je vais à l'église, je m'habille très bien, pas pour montrer aux gens, I want to honor God and do the best for God. mais je vais honorer Dieu et faire de meilleur pour Dieu. I want to do everything the best for God from our heart, from my heart. Je veux tout faire de ce qui est meilleur pour Dieu, qui vient de mon cœur. Not only that, we worship Him in truth according to biblical principles. Pas seulement cela, nous l'adorons en vérité selon les principes bibliques. We worship from sincerity of the heart. Nous l'adorons venant de la sincérité du cœur. We are not pretending. Nous ne faisons pas semblant. We are not hypocrites. Nous ne sommes pas des hypocrites. We don't want to put the mask on and act one way, but when we go home, we act another way. Nous ne voulons pas faire semblant. We should understand the meaning of outward actions of worship, which are recorded in the Bible. Nous devons comprendre la signification des actions extérieures de l'adoration qui sont enregistrées dans la Bible. The Bible gave us the principle how to worship God in action. La Bible nous montre les principes sur comment adorer Dieu. The book of John chapter 4, again, we read a while ago that God is looking for people who worship Him in spirit and in truth. Nous avons précédemment lu que Dieu recherche les personnes qu'il adore en esprit et en vérité. He's seeking for true worshipers. Il recherche les vrais adorateurs. And the truth comes from the Bible. Et la vérité vient de la Bible. So when the Bible says we worship God in truth, it means number one, we worship from the sincerity of heart. Quand la Bible dit que nous adorons Dieu en esprit, en vérité, ça vient de la sincérité du cœur. Number two, we worship Him according to the biblical pattern of worship. Numéro 2, nous adorons Dieu selon les principes bibliques. We look at the Bible and learn how we should worship God according to the biblical ways. Nous regardons la Bible et nous comprenons comment nous devons adorer Dieu selon les principes bibliques. I don't use American way of worship. Je n'utilise pas la façon américaine d'adorer Dieu. I don't use Thai way. I'm from Thailand. Thai way of worship. Je n'utilise pas la façon des Thaïlandais d'adorer Dieu. Je suis Thaïlandais. I use biblical way. J'utilise les principes bibliques. Our God is the God of order and pattern. Notre Dieu est le Dieu de l'ordre et du modèle. We should choose His biblical pattern of worship when we worship Him, not man's way or pattern. Nous devons choisir son modèle biblique d'adoration lorsque nous l'adorons, non le modèle de l'homme. This is why we produce this teaching to teach you how to worship God in a biblical way. C'est pourquoi nous produisons de tels enseignements pour vous montrer comment nous devons adorer Dieu selon les principes bibliques. Let me mention a few biblical ways of worship in this teaching. Je vais vous montrer quelques façons d'adorer Dieu selon les principes bibliques. And I will continue in the next session. Et je vais continuer dans la session suivante. Number one, we sing songs of praises to the Lord. Numéro 1, nous chantons les louanges du Seigneur. Psalm
95 verse 1 say, "Oh come, let us sing to the Lord. Let us shout joyfully to the rock of our salvation." Psaume 95, 1, la Bible dit, venez, chantons avec allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Psalm 81:1 says, "Sing out loud to God our strength. Make a joyful shout to the God of Jacob." Psaume 81, 2, chantez avec allégresse à Dieu, notre force. Poussez des cris de joie vers le Dieu de Jacob. Psalm 147 verse 1, "Praise the Lord, for it is good to sing praises to our God, for it is pleasant and praise is beautiful." Psaume 147, 1, la Bible dit, louez l'Éternel, car il est beau de célébrer notre Dieu, car il est doux, il est bienséant de le louer. This is why God churches around the world sing to the Lord his praise and worship songs. C'est pourquoi toutes les églises du monde adorent Dieu avec les chants. I really appreciate those who compose the praise and worship song for us to sing. J'apprécie beaucoup ceux qui écrivent des chansons pour que nous chantons. We appreciate the worship leaders and the musicians and singers. Nous apprécions les chantres. I'm not a good singer, Je ne suis pas un bon chanteur, but I worship by singing anyway. mais j'adore Dieu en chantant quand même. God looks at my heart. Dieu regarde à mon cœur. And if you can sing beautifully, sing to the Lord with all your heart. Et si vous pouvez chanter, vous pouvez très bien chanter, chantez Dieu avec votre cœur. If you are not a good singer, you sing anyway. Et si vous n'êtes pas un bon chanteur, chantez quand même. Because singing praises song is the way to worship God. Parce que chanter et adorer, c'est une façon de louer Dieu. Another way to worship is to shout to the Lord. Et une autre façon d'adorer Dieu, c'est en criant à Dieu. We can shout, "Praise the Lord." Nous pouvons crier, béni soit Dieu. We can shout, "Glory to God." Nous pouvons crier, gloire à Dieu. We can say, "God is good. Nous pouvons dire, Dieu est bon. His mercies endure forever." Sa miséricorde est éternelle. Psalm 47 verse 1 say, "Oh, clap your hands, all you peoples. Shout to God with the voice of triumph." Psaume 47, 2, la Bible dit, vous tous, peuple, battez des mains, poussez vers Dieu des cris de joie. Psalm 35 verse 27, "Let them shout for joy and be glad, who favor my righteous cause, and let them say continually, let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servant." Dans Psaume 35, 27, la Bible dit, qu'ils aient de l'allégresse et de la joie, ceux qui prennent plaisir à mon innocence, que sans cesse ils disent, exalté soit l'Éternel, qui veut la paix de son serviteur. Psalm 32 verse 11, "Be glad in the Lord and rejoice, you righteous, and shout for joy, all you upright in heart." Psaume 32, 11, la Bible dit, juste, réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psalm 132 verse 9, "Let your priests be clothed with righteousness, and let your saints shout for joy." Psaume 132, 9, la Bible dit que tes sacrificateurs soient revêtus de justice et que tes fidèles poussent des cris de joie. Psalm 132 verse 16, "I will also clothe her priests with salvation, and her saints shall shout aloud for joy." Psaume 132, 16, la Bible dit, je revêterai de salut ses serviteurs, ses sacrificateurs, et ses fidèles pousseront des cris de joie. Isaiah 12:6, "Cry out and shout, O inhabitant of Zion, for great is the Holy One of Israel in your midst." Ésaïe 12, 6, pousse des cris de joie et d'allégresse, habitants de Sion, car il est grand au milieu de toi, le Saint d'Israël. Psalm 100 verse 1, "Make a joyful shout to the Lord, all you lands." Psaume 100, verset 1, poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous, habitants de la terre. When you are rejoicing, you shout
Hey, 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 hey. Is that right? You shout because you have joy. Quand vous êtes content, vous criez à l'Éternel, yeah, parce que vous êtes content. When I was a young boy, I loved to play soccer. Quand j'étais un petit enfant, j'aimais jouer au foot. I was a goalkeeper. J'étais le gardien de but. Oh, I played every weekend. J'ai joué toutes les semaines. And sometimes I went to the stadium to watch the soccer game. Et parfois, j'allais au stade pour suivre le football. When the team of my school got the score, they kicked the ball into the goal. Et quand mon équipe marquait vers le gardien de but, I shout, hey, because shouting is a way to express victory. et j'ai crié « Yeah !» parce que crier, c'est l'un des signes de la victoire. Our God is the victorious God, Notre Dieu est un Dieu de victoire and He leads us into triumph. et il nous conduit au triomphe. Therefore, we praise and worship God by singing and shouting. C'est pourquoi nous louons et adorons Dieu en criant. In the next teaching, we will learn more the biblical patterns of praise and worship. Dans l'enseignement suivant, nous allons apprendre sur les différentes façons d'adorer Dieu. Please listen to the previous one and the next one. S'il vous plaît, veuillez suivre l'enseignement précédent et l'enseignement suivant. I believe I need to teach this subject of worship of many times. Je crois que je dois enseigner sur cet enseignement plusieurs fois. May the Holy Spirit help you to be true worshipers. Que Dieu vous aide à être de véritables adorateurs. May the Lord smile from heaven toward you, Que Dieu vous sourisse. because you are the worshiper who praise Him with your lifestyle, your words, and your action. Parce que vous êtes de vrais adorateurs, vous l'adorez en action et en parole. When you come together with a brother and sister in your church, you worship Him fully from your heart and in the truth in the Bible. Et quand vous êtes avec les frères et sœurs, vous adorez Dieu en vérité et en suivant les principes bibliques. The Lord loved you so much. Dieu vous aime tant. We love you too. Nous vous aimons aussi. This is why we want you to become very powerful and victorious Christian. C'est pourquoi nous voulons que vous puissiez être des chrétiens puissants et des chrétiens qui réussissent. May the Lord bless you and the blessing go down to the 1,000 generation after you. Et que Dieu vous bénisse et que cette bénédiction suive la prochaine génération. May the Lord bless your church and your pastor. Que Dieu vous bénisse votre église et votre pasteur. In Jesus' name we pray. Au nom de Jésus, nous prions. Amen. Amen. Praise the Lord and thank you, Lord. Béni soit Dieu et merci Seigneur. See you in the next teaching. À la prochaine. Réconfortez. Continuez à faire ce qui est juste aux yeux de Dieu, même si le monde pourrait ne pas être d'accord avec vous. Il y aura une certaine opposition contre vous lorsque vous essayez de faire quelque chose de bien. Comme le dit la Bible, Romains 8, 31, « Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Alors ayez confiance en lui et continuez à vivre pour son royaume. Nous prions pour que Dieu vous garde et vous guide. Dieu te bénisse. » Veuillez écouter les autres enseignements de cette série. Merci beaucoup. God poured His fire on the day of Pentecost. And He still opened heaven to pour out His fire in our generation. May the fire of the Lord burn on the inside of you. Brings revival into your life. Send you out to preach the gospel of the Lord Jesus Christ. May He use you to be a carrier of the fire of revival. May the Lord anoint you. May the fire of God
burn every day on the inside of you. And the Lord will be glorified through you. May the grace of God work in your life, and you become fruitful, and you will have many rewards in heaven. May the Lord get the glory through your life.